kjöt sem það fær í búðinu, það bara 90 kall Hvað þetta það það 700 gram? Já, ekki svona 200 gram kílói 200 gram kílói? Nei, 200 krónu kílói 200 krónu kílói, það ekki neitt Já, þetta hefur verið bara, þetta hefur verið hálft kíló 90 kall Eðalmatur Og þetta er vítamínríkasti matur sem hún fær Og hvað gerir hana til þess að láta þetta vera hérna meirt og gott, ekki þurft og svona hægt yndi tönn? Já, þú galdurinn með það að Takk utan að þetta Já, ég tek svona himnu utan á lifrinni og síðan þeins að æðarnar innan á hérna að ég að mér stakkar róta og síðan bara En hvað þetta sem þetta veltist upp úr? Já, það bara hveiti, salt og pipar cirka eða sperk, hveiti, salt og pipar Og, já, þetta nú, að olíð frekar. Gett á pönnunni. Já. Gett setið. Vantar olíður. Bekkurinn. Ok. 200 krónu kílóið. Cirka, já. Ekki það nú mikið. Já, svo sker ég hana bara niður í sem er bara hefulega að býta. Þetta einhver. Hveiti, salt og pipar. Og síðan. Bara. Aðalmálinn að steikja þetta nógu stutt. Já, já. Á hverju við. Mm-hmm. Segðu þetta sem við mátti segja. Já, sem sagt, áður en ég setti lifrina þá skar ég niður lauk og grænt epli, eða græn epli. Og síðan setti ég smá matreslurjóma yfir það. Og svo þegar ég búin að steikja lifrina. Mm-hmm. Þá hætti ég þessu, nei þá hætti ég smá vatn yfir þess að þetta út í og venda smá kjötskraftina. Þú bara búið með matinda, Björk? Já. Allir bara... Allir diska tómir. Mmm. Mér sé að mín. Komið við þetta gott.